Bwana sifiwe. Tugire gutya. Haleluya. Haleluya. Tugere hano. Haleluya. Haleluya. Narabe mu mwese ndabazi uwo kunama cyangwa gasakuza no mugambo namuka cyangwa se gusakuza tuzamure hejuru na
ariko aha mu bukwe ni amahoro. Haleluya. Ejo maze mbwira abantu babona ari ibyifuzo bije byakemutse ntagira. Icyifuzo cyo kuba ubukwe mukodesha imodoka, amakositime, sare ihenze, izo zararangiye, jewe n'umukobwa ufite tumaze kujya ku cyumweru. Ari ibintu bimwe byakemutse Byarakemutse. Mereka bagi. Haleluya. mereka begitu. Hari Tuhan kenapa aku lihat sama? Sekarang itu, bawa kau tersari sendiri. Apa tu kamu usah kalau lupa mungkin orang kasar bagus. Habis ini bahasa. Kalau tak untuk kamu yang aku shock. Kau tak kau yang bersama. Kau itu kontor. Kau nak kontor. Kau kamu saya dia juga. Kau kau yang bersama. Nak aku bagus. Itu pada kamu punya sama. Usah putawan ini. Usulnya sesama. Kami tatakan, bicara kita berusaha, di maternity ini hamba baris. Ya, kita berusaha pipi, di mana juga anak. Tahu, nggak usah kasar dengan itu bahasa. Waktu itu wahyu, kuat wahyu. Ariko, betul tuh kisah. Ariko mwebwe muzatuma bene y'amakwe bakura neza batuye isi muzabiva buri mu ideni ry'umukwe ariko nzamure mu bwa makeya nari babwiye umugabo washatse umugore w'umunyantegeke nari babwiye ngo niyo yashatse umugore w'umunyantegeke yo bararwa yo barangije kurwara ngo umugore agataha n'umwuka wanda usesemutswe yo urahumeka agasesemutse umugabo kandi ashatse umugore w'umunyantegeke ni Dawidi. Dawidi umunsi usanzwe ugashaka gata gwitahe Dawidi arabahumusha ngo dutaha ngo bakubigira gutya haleluya waligira yakutamamika ukoze iki imbere y'abantu yo kubera tegeke yasa Dawidi aramubwira ngo uzagomba kubisuzugurwa rw'Imana y'imese ku ngoma ikanyumika ushigwe nzagomba kubisuzugurwa Imana y'ibyakuye so ku ngoma ikanyumika. Undi mugabo agatatu bashatse murabonakare ni umuhungu w'umunyamurenge nabo Mungu mnamurenge ashatse umugore yaza gupfa akamubwira ngo urari yambwiye ngo ntukomangire kurari umuhungu akamubwira ngo akamara kujya akamara gutya neza kubera gushaka umugore w'umunyantegeke Salomo aravuga ngo gushaka umugore kubwira umushinga ngo wamukibira akabana n'imbwebwe n'ingufu bagira umushinga barago Salomo aravuga gushaka umugore kubwira umushinga ngo wamukibira ukabana n'inyamaswa aho kubana n'umugore kubwira umushinga Haleluya. Bavandimwe ingo za kino gihe uratungabiriza umunsi abandi b'abahungu barimo kwikora bose b'abahungu uja kweza umukobwa ni ugufuka mu gateje mwabahungu muzatera amavi muramukura amasumo wahere bazabakobwa uburyo bwo kubaka gusa n'iki no kumukiza erega kandi nziza bakurugo ibi ngibi bitakayambo wamujanye ku mazi mwari koko abantu baza bakurugo ni bande ni umugabo n'umugore bakoze burakeye imwe akavuga ngo ivy'Imana ikora biradutagaza na n'uwabimenya ubwo kw'Imana ishaka ari ivyo
sakana. Abahungu benshi barabanyamuka, ariko ashaka kumubara aramunaniza, aramwiritsa, aramukamura, wiruka. Asigara mu kanisa, akagana muri WhatsApp, kwasiki, umugore aramukamura. Abakobwa benshi